Loi le pai te ho, gutkha kisem dan na vet kha ta em? Atah a glass kisudi ahalu ahi dem? Hoilai muna kisem ham? Loi le pai te ho, hiche semna dinga amasapen a kimang chu supari kouva kisubong hi ahi. Tua namu ho, aphung ho ahin aga ji in, apilhin kahse in, phatechan akhou kha jiuvin ahi. Hiche aga hi amin teng or atah teng le alou lha jiuvin, alo dan u jong hijat chom chom ahin, chujou teng le thingtum chung khat na hin aga ho chu ajep lha jiuvin ahije. Chujou teng le nisa a aphou jiun, aphou lonau chu ahile, asunga um amu hung doh ding, chule amu chu go ding tina ahi. Hiche hi agot teng le numei ho koma ahoh vel lha din apelut jiun. Numei hon akhut akitom un, ahoh akhel lha jiuve. Hiche natoh jong hi hahsa tah le tijat um tah jong ahi. Chemhem tah lang velou hela na atoh u ahi. Chule hiche supari hi lou chemical kiso rong sana ahon jiuve. Hiche ahon lonau hi min aneh teng thisan banga asanna dia abol jiu ahi. Hiche ahon nadiuva hi akhedoh nau ahoh ho chu amanchah jiu ahi. Hiche hi lou chemical toh phatecha akicho hal teng le alahdoh kit jiuva aphou got jiu ahi. Agot teng le neocha cha in achen di jiun supari chu hitichun semchai ahin. Hiche toh kihaltha dum tobacco hi alei abol jiun, hapta 8, hapta 10 ahung lhin a, dumphung chu inchi 10 ahung phah teng alei langa atuson kit jiun ahi. Dumphung chu ahung khan dungjuiyin, akhan lit loina dingin aduh ho chu alou lhapeh jiun ahi. Ni 90 le ni 100 kikah alhin teng dumphung chu asat lhu ji tauve. Hiche jou teng chun aduh ho chu factory a atol lut jiun, artificial heat mangchan asugo jiun ahi. Hiche asugot teng le asudi un, neocha cha aso jiun, hiche jou teng chun tobacco hung soh ji tai. Chujou teng bottle kisudi toh ahaltha jiun ahi. Hiche bottle kisudi ahalna diuva chun bottle tampi hi machine khat na aheng un, machine chun apeidi sel jin powder bang ahin so ji tai. Nakhut na la in lang noi le chun nakhut vang at ponte hinla, ikam u hi sensitive jep ahin, hijeh chun koitabang khat in tobacco toh alhai tha a ahile, ikam sung u a-eh ji ahi. Hiche a-eh hetna thei chu ahile, ikam sung u pehse suh in akihe ji e. Supari haidi chule tobacco dum chu ahal un, machine sunga packaging din alehlut jiun, packet neocha cha in, in a du jing kei u gutkha chu ready ahung hitai. Tunia gutkha chungchang isei u chu chan chu hitahen le.